EFKS Samoa, le nei Taeao. Wala fai mai le manuia o le li. E au foi, ona whafoi a te ia, ona lava vi. O le atata o Tapua i atu i le atua. Loa tu ai, e tupu, o te whanene i a te oe, o te whamanu atu foi i lo suafa. E whapavau lava. E o tātou tātou. Le atua le tamapa i ai, wala fai mailo o tunu mai mātou unga, i whanunga le lei ma le malosi whawhawina mai lau whio. E peo na mātou au lia manuia mai ai le nei Taeao. O le ala foi le au ai o na watu le vi ingo lau whio. Ai pangalea mātou te langona, no mātou ngā i whaalea ngā. Mātou puru nau ina ai lo o whio mai, e ala lo o ngā pa ia. Ina ia tonu ai le nei sāninga. Ma ia māwalunga ai pēa lo lava vi ingo. Whaftai lo mātou o tu ai. Whaftai lo o loka morawanga le lei a Samoa, le Pasifika mauna tangata. E le ngata i o mātou a inga manu, ai mātou o a mau i atunu i whafa. Whaftai, a wā mātou te talutonu. O lo lofa morawanga le lei e le mawai mau tangata whātuatua. E le ngata i taimi o le sāma le mū ma le while mū. A mai se lava o taimi e whesau ina aino mātou ola i lui tau o le ola nei. Whaftai nau tūsinga i a wala esese o lau pule whasoa o lo tausia aino mātou ola. Mātia e ai o mātou whanoi muenga i te tonu a ainga o nuu mai kālesia. Whaftai lo wā o ma whatonu mai i ala o le manuia. Ina ia o mātou savali le mālama lama o la o whio, ma whai alo whina ngano i le lalolangi, e peo na whaia i le langi. E peo na mātou whai tau i ai i au o whionga pa ia, ai maise alo o ngāra pa ia, e au pito i latarata mai, ma whesoa soani i lo mātou vai vai. Ina ia o mātou tū mau i la o whio i le whatua tua, e manuia ai o mātou ainga, malo mātou o tunu. Whawhetai au pito siri. Ono Jesu Kiriso o lena e au ina mai. E whai le taulanga ua ato toa. Ua lava mo ang sala le lalalangi uma. Ono mātou wala lea i mālo. I au manuia le ngata i le ola nei. Au le ola e whakawara. Ia vi ia pēa masanga whamanuina lo suafa e whakawara. Le tualo whai, mātou te whamau lalo atu i la o whio. Mātou tino atu lo mātou lea o ngā, ma le ana sala i lau sila whanga pa ia. O mātou le whamaoni au polo inga. O mātou whatuatua nai la o whio, i le tele o taimi. O na ua vanga o whie, o mātou loto i tuina nau, o mea lea o ngā o le neina lo langi. Ua whatau tala, ona so na whai no mātou ola. Ua mātou fulitua e mea mawai no mātou while mu. O mātou le whai e nisi. E pei na lātou wanga le lei mai a te mātou. O mātou ole atu i la u whio. O wai te sira fia lava, o mātou whale tonu umatai tōtasi. E whamangalo ina i mātou, ma i e whawhau ina se loto mau. I te tonu i a te mātou. E ala i le lofa tu no Jesu Kiriso, lo mātou uri. Le atua lo mātou tamalo whai. Se e whamanuia i au tangata i le nei aso maona lava singa. I whea inga i runga wala,
I le whangai le ele, le ea marisama, malutia le olo au tangata. O e wala whai mai whanau noanga, ma whengai ma pupu o ngā le tino, ma le mawhau whau. Ia tau tōrua ina I lātou, ma whamawhana whana, ma whamalolo ina I lau lava mana. Whamanuia I a Samoa, I pūlenga I a inga o nuku mai tū mālo. O lona mālo tūtua tasi, Ia whaavai pēr I la o fio. E ala I ona taitaka. O matanga ruenga, ma tangata whai ngā ruenga umu. Whamanuia I lau e kālesia. Whata whai tauranga e fia. O wāro lātou ofo I nātu mō lau tala lelei. Whamanuia I whanau o le tunu. O ngā rurua e mau I atunu I whafu. Mātou lafo I atu, fuafuanga umo le nei aso. I au aonga lelei. Ina I auli masau fuafuanga uma I lau lava whātasi mai. Se taini mātou whalongo I au whionga pa I. Ia mātou longona le upu tāua. Ma ia maua se di inga o la o whio. O la mātou tatalo lea. A tasi ma tatalo o tangata lava ia. O tui nātu. A ia whaia pēr lau whinangalo. Ai leo mātou lotu. O mātou tatalo. E ala atu ia Iesu lo mātou uli. Amen. E rea tātou pese. Pese valu sumatasi. Valu sumatasi pese.
Lusi filia mai le pengai ufou. Ua mua pe teru lona mta upu e lua. A lona pai upu e iwa, male pai upu e sifuru. First Peter chapter 2, verses 9 and 10. Let us hear the words of God according from the reading from His Holy Bible. Whafonga maia i le whaitawina o ana ki o mpaia. A o tau a tupuranga o Filipilia o tau. O tupu maosi tupuranga o le mpaia. Ma le nuku o whatawina mai. Na ia o tau watu o na lelei. Na ia wala au i ati o tau. Na i le pou yuri e o i lona mana malama e matua ofo ai. O e nā le pai manu ana mua. A ona po nei. O fai ai manu o le atua. Oe na le alofa ina. A o le nei ua alofa ina lava. Pamanuia tene mai le atua te pai tawina o ana pia mapaia. Ia tu mawat pe ia te ia le mi inga. O le whaakutai o le whamanu ma le whanetanga. Nei se i ho o le whamau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu, o le atua le tamā, le alu, ma le anganga pai. Amen. O le tusi e Peteru, mua, o lona mtau koe lua. O filifilia le whai upo iwa. O sona vaenga, e whai mamatua. Ina ia o tau watu ana ngā ruenga le lei. O lena mala au ia te o tōu na i le pōu liuni. E o i lona lava mana malama. In order that you may proclaim the mighty acts of Him who called you out of darkness into His marvelous light. O le manatu o tū. O tangata whiwhilia o le atua. God's chosen people. O tangata filifilia o le atua. O le tusi e le apostolo o Peteru. O lana tusi whaamalosi au. O le naunau o le apostolo. Mo le au kerisiana. Na tala whaauto i le malo romo. Ina ia whae lo atu. Lo lato wala wina. Mo Yesu Kiriso malana tala le le. Ina matau mua ma le lua o le tusi le nei a Peteru. O lo ia whamana tuai. I le au kerisiana. O i la tau o whanau o le tua o le tamā. E usi tai lona finangau. O whanau ua furitua i le leanga. Ma tuina naunga o le olanga. E le ngata i lea. A o i la tau o le au whatua tua i a ke viso. E pei o tama mea le nau le sua susu wha le angang. E tupu ai ma ola i le whaolutanga. O i la tau o maa ola. E te ena i le lalolangi. A ua filifilia i le atua. E manu fo i ai le atua. O maa ola e ati ai le atua. E whai ai le whale wha le angang. O i la tau o le au osu taulanga. E ofo ina taulanga wha le angang. E fia i ai le. O le wala au Peteru. Ina ia tau tino atu le au kerisiana. O i la tau o tangata ua filifilia e le atua ono o kerisu. O tangata filifilia o le atua o le wala awina lea o le au kerisiana. E whai manu o le atua. E pei o le wala awina o Israelu. E whai manu o le atua. Lea na whetala i ai le atua e ala i a Mose i Sinai. Pei tai. E le malama lama Israelu. I lona wala awina. E peo nā tangia i whata oto i Jesu, i le mātai o matau koe lusku tasi. I le tasi matai nā alu malanga, ai tū lona tō vine i e ngalue vine. I no awina mai e le matai ana au ona, e a ami fua o le tō vine. E tai na o lava i le atali o le matai, ua lātou sawa ina ma whasi o tia.
O le walawina la o Kerisiano, e pe upu o le matai, le wha moe o le li. Ina ia fua mai ai ni fua le lei. O le ala leo le maunau atu o Peteru, i le o Kerisiano, e wha loa matau atu lo lātou so tanga. O i lātou o le nuu whilwhilia o le atua. O fulinga o le nuu whilwhilia, e i loa i le ola whawhawina. O e na no nofo i le pongisā, a ua whawhawina i ake visu. O suia le o lago, i tangata tuai, o Salamo ma ua taritonu ma whātuatua. O le nuu whilwhilia, e peo Israelu i le whalenga. O whanau Abrahamo i le whātuatua, o si taulanga, a wāre Kerisiano, e mafuta sao lava i le atua le tama. E le tau hui atu i nisi whaiwa, o na ua uma lava o na sānia i Jesu Kirisu. O le nupa ia o tapu, ma wawae se inga, o ofo i na atu mo le atua. O le nu na whatau ina mai e le atua, lefa mai pau. O lo tātou whaola Jesu Kiriso, no fōi na mai o ia e ia lava mo i tātou, e tongi o la i tātou ai le solitu la whano o malapa. Ma ua whaama maina mai e ia, e whai mono, o lona lava nu, e mai le ngā i ngā luenga ni lei. O le whaama moe o nu o le atua, e le ngata ia vi ia aina li, a ia susuru atu ai le tala ni lei, i le lalolangi unu. O le whio mai o Jesu Kiriso, o ia lava o le malama lama o le lalolangi. Le wha mai o ane, o susulu atulo na malama lama i le pongisā, ai le manu malo i ai le pongisā. O lona maliuma lona tatu manu malo, ua wha mautu ina ai lo tātou sotanga, o tangata whiliwhilia, o le nuku o le atua i le whātuatua. O i tātou o le nuku o le atua. E au au na mawhai alo na whinangaro, i atu mau lo tātou mai na ngā i ngā luenga ni lei. I a fua mai ai fua le lei, e fia i ai le li. Ma bi i ailo na sua. I a manuia le alotu o le nuku o le atua. I fe a o le nei asu. Po fe lava o Samoa ma le lalolangi atoa. O au mau ma ngā lulu e ai. Ia susuru atu ai le mana malama o le atua. Ma ia i loa ai le lalolangi le atua malona malo e whaamava. Ono Jesu. Amen. O le atatou toi pese valusifu pese. Samoa.
Ia tu mau I lunga o Samoa ma le nei Tapuaiga. Ma lunga o lau whanau le nalolangi atoa, le manuia ma le while mua la au fiu. Le atua lo mātou tamā. Le lofa silisili o Iesu Keriso, lo mātou wali whao. Ma le mawhatanga le motusia ma la au fiu o ngāngpa ia. Nei o li whaapavau lau. Amen.